Iko nasikdi chini khakluk kumun eba khakluk kwrak. Bui thaichumu kumun rok hwnkha khakluk bo kumun hin man bwla na. Khakluk kumun, khakluk kwrak, chini charni iko nasikdi. Iko saka bo tongo iko. Naidi, naidi chini khakluk rok bwswk kaham kaham char saka thaijak, baksa khaka, baksa khakya kho. Mo norokno yang simi phunuk kaisa joto kasinai iko nahadi. Iko thotoriring amo iko khakluk kwrak, khakluk kumun. Baksa khakluk rokno mo, bo mwkhwi rok swnam chao moso hului. Hwnkhe mo khe bo goyam kumun hawa kwraijak nasikdi iko. Sida ha ha rwjak tongkha naibaidi iko. Nong aro bo goyam da tongbai kwrwi bai saimaya. Chwra khe goyam joto khe abo se goyam phangnai se chaikol maliya. Mandar baswng cha phaio. Aswk kheta awar kwcharo se norok mandaro gwnang khe bwsa thra mura bolong se hinano. Bolong ya town se chini mo. Uttor Maharanipur Chokmuni chini mo town se. Maharanipur ni rajdhani ni bumung se Chokmuni. Chwng Chokmuni chini para chini kami oro se mandarok phaiwi tak Telemura town Khowai town o se mwkhra phaio hwnkhe chini Maharanipur Chokmuni o mandar phaino tamo tong ba na. Nong ayang bo tongna. Nai nai di iko, mo jotono goyam kumun ha ha rwchajak. Ang norokno phunugwi tongo. Chini khakluk kwrak kumun rok bai, goyam kumun rok bai joto phunugwi tongo nahadi. Iko omo khe goyam buphang. Omono iko oro saka bwthai rok kumun ni. Norok nai nai di. Mo goyam buphang kuchuk ba norokno gana khe phunuk maliya. Goyam bwthai kumun. Oro nai nai di. Iko obo jotono omo goyam phangnai iko. Omo khe chini girja, chini mondir. Nasikdi goyam phangnai. Iko oro phangsa, oro phangsa. Nokbar rok phaiwi dewagri kwbagri kwlang baikha. Hwnkhe goyam phangnaini bwthaino ha ha rwjak tongo iko. Bwthai kumun rok nai nai di. Bwswk bwthai bang iko nasikdi. Omo khe chini lechu, chini lechu iko nahadi lechu tola bo. Ang goyam bwthai kwbangma kumun kwraijak. Obo apple rokni slai phano vitamin tongo goyam rok. Apple thainwi thaithamni gun tong pho goyam thaisa o no. Doctor rok, scientist rok samani mote hwnkhe. Omo chini goyam bwthai kumun jotono hawa kwraijak, buphango bo aswkno chanai bo kwrwi, chwng joto nogo ali sachi kaya khoroktham se. Khorokthamni bisingo se ani cherai khai hostel o school o se chwng nogo tai bukhuknwi se chwng dang ani dongoi twi bai ang. Oro nai nai di iko khakluk bwthai rok kaham kaham. Ang nokno teibo phunuknai nai tongdi norok. Tei kwbangma oro jamra bwthai rok kwraijak. Omo rwngswk se aswk nokhola o tika tola se. Omono se mandar cha phaio iko. Chwng thaisa phano chaya kho, girja o khe yapharkha chini o jamra rok. Chini mo jamra khe Ranjit mai hai se. Ranjit mai bo mai bolai bwla na. Thik chini jamra bo jamra bolaino tola simi thaiwi lokhlaiwi ongkhor tongbaio. Nai nai di. Saka khe kwswk kwrwi. Aswk jat o jamra rok. Jamra rok se dwng tabuk sika. Borok rok simung siya. Jamra rok buphang waphang rok swk se sibaikha. Sakno bolainani phunuknani. Khe tamungwi borok rok siya tongnai ba. Baksa borok rok o jamra aswk rok phansi wngya kho tongo. Siya kho tong kho. Hambai phaidi ang aswkno tini chagwi phunuknai norokno ulo teibo phunukgano. Iko chini hukni thaichumu, omo thaini khe thaichumu, omo khe dorom pai, kwra bai boslok. A hugo chwng toni maliya mwkhra rokni bagwi, kwbangma pode pode bagwi chwng toni maya wngwi, chwng raya sini torya sani wngkha khe ma tubkha, hugo chwng nokno tisa phunukna hwnmani. Kani hukni agi tisajak rok se Ani camera doctor o kwlai phuru o abo jotono delete wng thang baikha, aboni bagwi oro nogo twmano se norokno ma phunuk sio. Omo hwnkhe dorom pai, hukni dorom pai. Obo thaitam, tai omo thani khe thaichumu, thaichumu kumun, dorom pai kwra, mo boslok, mo bo rasuya kho boslok no. Khe norok nai tong di, taibo phunuknai chwng norokno hukni mai muntui muntui chabo abono phunuknai. Iko omo khai tal bwthai. Talni awan chanani tal mon. Norok nai nai di, narogo tal bwthai rok to tong. Chini khai tongo chini kwrwi phano. Chwng aro buini aroni tongmani. Tabuk badro masa talni, tal mon awan chakhai Hindu rokni khai pap yak kagu hwnwi salaio. Hindu dhormo khainai rok hwnkhe o tal mon no tal ni ros bai tal mon khlai chakhai borok pap yak kagu hwnwi salaio. Bwswk tatal kubui sai manya bador masa bo. Bador maso talni awan chakhe pap yak kakphu. Hwnkhe abo chwng talni awan chanai. Chwng to pap yak kakna bagwi ya, dhormo yak kakna bagwi bo ya. Tangkhe chwng tal tubkha, tal awan chalainai abo se. Norok nai tong di, ang teibo phunuknai, hambai.